Sa ikaduwang aldaw kang nagpapadagos na retrieval operation sa apat na lunad kang buminagsak na Cessna Plane 340A. Dagos nang ibiniklad ni Team Florese, ang tagapagtaram kang LGU Kamalig, na ang paborobagong kamugtakang kampanon ang nagpapadipisil sa operasyon. Base sa report kang responders, zero visibility sa lugar, malumoy man ang daga sa terrain, huli kang mayong untok na paguran. Dakol po ng mga mini changes na nangyayari, nag-a-adjust kita. These are things that we cannot control, nature po bagayan. Iaon pa po ang rock falls, nagra-rock falls. Tapos may posibilidad pa po ki phreatic eruption, considering na alert level 2 kita. Saro man po yan sa tigtatakutan ta. So, duwa po ang priority digdi. Number 1, ma-retrieve sa mga lawas, kang apat. And eventually mabalik sa mga pamilya ninda. And number 2 na priority ta po is to safety ka mga responders. Dagos man piglinaw ni Florese, daiman makakasuhan ang mga responders na tulos nagpalakop kang kuan nindang literato na daing abiso kang lokal na gobyerno. Suway sa mga nagralakop na huring-uding nasubot na kakasuhan ng mga ini. Pinagduunan sa nakang opisyal, mas maray kuta na dai mo na inipiglakop nga ni mapurtiran man ang pamilya kang mga biktima na nag-aagi sa kadipisilan ngunyan. Wara po ito na katotohanan na kakasuhan po kang lokal na gobyerno. Under the leadership of Mayor Caloyd, bako po iyan priority kang alkalde ta. First and foremost po, dakula po ang recognition, dakula po na importansya ang efforts na tigigibong ngunyan kang satuyang mga mountaineer. Tasaro po na rasyonali dyan, kaya po anta po na maging stricto sa pagpaluwas kang mga picture na iyan por respeto po sa pamilya kang mga biktima. Mientras tanto, padagos man ang pinagigibong investigasyon sa kausakang pagbagsak ang nasambit na eroplano. So we did not expect na pupunta po sa Mayon because ang flight path naman talaga is really, meron naman talagang established flight path sa mga ganyang operations. In this case, BFR o visual flight ang ginamit. So, rest assured po na tatapuson ta ini, pinunan ta po ini, as reiterated by Mayor Caloy, pinunan ta po ini, tatapuson ta po ini. Dagos naman na nagpaabuting pasasalamat ang lokal na gobyerno sa mga nagtarabang na mga ansyas di gobyerno as in volunteers sa search and rescue sundo sa nagpapadagos na retrieval operation. Sa presente, pinagbawalan mo na ang deautorisadong persona sa command post area sa Anuling Kamalig Albay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal